Алаһыай сардаҥалара көрдөрөллөр. Василий Александрович Местников аатынан Алаһыай орто оскуолатын иккис кылаас үөрэнээччилэрин түмсүүтэ Алаһыай сардаҥалара! Оскуолабытыгар алтан сыл үлэлиир ытык-мааны учууталбыт Стручкова Прасковья Егоровна туһунан сырдатабыт. Эн санааҕар дьол диэн тугуй? Мин санаабар бу күн сиригэр кэлбит киһи идэтин сөпкө талара күнү дьолуоруһунар. Тоҕо эһиги учуутал идэтин талбыккытый? Учуутал идэтин таларбар ийэм оруола улахан. Кини гражданскай сэрии саҕана учууталын учуутал өлөн хаалан үөрэх олох хаалбытыттан бүтээн хараастайда. Ол туһунан билиэн кырадахпытына кэпсиир буолар этэ. Ол иһин учуутал идэтэ туһалаах дьоҥҥо туһалаах эбит диэн санаабытым уонна учуутал идэтэ. Эн үлэҕин ситиһииҥ тугуй? Мин үлэбэр ситиһиим диэн бу 60 сыл устатыгар оҕону үөрэтиигэ иитиигэ үлэлээбитим буолар. Кэнники оскуолабыт хайысхата экологическай хайысханы талбыттарын кэнниттэн биһиги экологическай культураны оҕолорго иҥэриигэ улахан үлэни ыыттыбыт. Ол курдук 2006 сылтан ыллык экологическай түмсүүнү тэринэн күн бүгүҥҥэ үлэлии сылдьабыт. Оҕолор биир өбүгэлэрбит үгэстэринэн айылҕаны кытары алтыһар үгэстэрин үөрэтэн, ону салгыы кини итэҕэлин туһунан кэпсэтэн, оҕолор айылҕаҕа сыстыгас буоларга үөрэттибит диибин. Үлэҕиттэн ураты ханнык сөбүлүүр дьарыктааххыный? Мин оскуолаттан историяны сөбүлүүр буоламмын, бу түмэллэринэн дьарыктанабын. 2004 сыллаахха биһиги көлүөнэ бу нэһилиэкпит түмэлин тэрийбитэ. Уонна нэһилиэкпит хайдах сайдан испитэ, нэһилиэкпит чулуу дьоннорун туһунан материал хомуллан киирэр. Ону таһынан биһиги оскуолабытыгар оскуола историятын музейа диэн музей тэрийбиппит. Онно оскуолаҕа үлэлээбит учууталлар, үлэһиттэр, оскуоланы бүтэрбит оҕолор тустарынан уонна оскуола үтүө үгэстэрин хайдах тэриллибитий, кимнээх тэрийбиттэрин туһунан материаллары хомуйабыт. 2024 сыллаахха биһи нэһилиэкпит тэриллибитэ тоҕуһа сыла буолар. Ону бастаан тэрийбит киһи бу бастакы председательбит, нэһилиэк советын председателэ Созонов Николай Петрович. Кини кини туһунан уонна бу оҕолорун тустарынан материал хомуллан турар. Николай Петрович оҕолоро сүрдээх талааннаах, ситиһиилээх дьоннор. Биир оҕото художник буолбута, Лида. Биир, биир, биир оҕото буоллаҕына композитор буолан музыкальнай оройуоммутугар музыкальнай оскуола күн аатын сүгэр. Эһиги хас оҕолооххутун, оҕолорго ханна үлэлииллэрий? Биһиги Николай Петровичтыын ыал буолбуппут 65 сылтан орто. Төрт оҕолоохпут, үс кыыһы кытары биир уол. Оҕолор баран ол үрдүк үөрэҕи бүтэрэннэр оскуолаҕа үс тылынан үлэлии сылдьаллар.